Цо пуланав чи Аллагьасул нухда вагъулаги вукӀун. Гьев хвани, цинги Аллагьас нахъе гьесда рухӀги бижун, нахъе Аллагьасул нухда цоги нухалъ хвани. Гьелда хадуб нахъеги Аллагьас цӀидахъан рухӀги бижун нахъе вижанив, лъабабизеги Аллагьасул нухда хвани. Гьесда тӀаса гьеб налъиялъул хӀакъ тӀаса унарила гьесда. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа нилъер букӀине буго цо-цоязе бицине бокьулеб, цинги цо-цоязе бицине бокьулареб тема букӀине буго нилъер. Жакъа нилъер цо налъи кьеялъул, налъи гьабиялъул бицине буго. Об нилъеда лъала нилъер гӀемерисезул об налъи гьабичӀогун рес букӀунаро. Бокьарав чиясул цо къоги тӀаде бачӀуна гъоб налъи гьабичӀогун рес гьечӀеб. Цинги гьеб налъи сабаблъун нилъеда лъала гӀемер рагъ-кьалги ккола, отношениялги хола цоцалъ гӀадамазул. Цинги гъоб налъи кьолев чиясулги, босулев чиясулги щиб кин букӀине кколеб, нилъеца, иншаллагь, бицине буго гьелъул хӀакъалъулъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго: «رأيت ليلة أسري بي مكتوب على أبواب الجنة الصدقة بعشر أمثالها والقرض ب18». Гьалъул магӀна буго, жинда гьав жив зобалде вачарав, Исра вал МигӀраж, гъоб сордоялъ жинда гъоба алжаналъул вратабада, нуцӀалда хъван бихьанила, садакъаялъухъ 10 нухалъ цӀикӀкӀун щолила кири. Амма гьаб долг кьолеб жо, гьелъухъ 18 щолила. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абула буго, жинца абунила: «قلت لجبريل», жинца Жабраил малаикасда гьикъанила: «ما بال القرض أفضل من الصدقة؟» Гъоб, гъолъул магӀна щибила, гъоб кинила букӀун дилан садакъалса лъикӀаб гъоб долг кьей букӀин. Гьас абула цинги Жабраил малаикас: «إن السائل يسأل وعنده، والمستقرض لا يستقرض إلا من حاجة». Гьаб жинца просто жиндие кьела гьарулев чи садакъаха. Гъосул жеги жинхъго букӀине рес бугила, цоги. ХӀажат гьечӀогунги ха гьарулеб букӀине рес бугила. Амма жиндихъе долг кьелаги абун вачӀарав чи, гъов вукӀунила чара къотӀун, гьабизе жоги тӀагӀун гъодин вачӀарав чи вукӀунила гъов. Гьелъ гъов долг кьолаго, кьела вачӀараб мехалъ рес бугони, гъов долг гьарулев чи, налъи кьела жинде гьарулев чи, гъов нахъ чӀвазе бегьуларо. Нилъер ресги букӀаго, гьеб гьесие кьун нилъее лъикӀаб буго. Аллагьасе гӀололъун, цинги духъе вачӀарав чиясул хӀажат тӀубазе букӀине гъодин кьезе ккола налъи. Гьанже гъоб цого нилъеда лъалеб букӀуни, гьав чи вачӀунго цо гӀарац гьаризе, амма гьеб гӀарцудалъун гьес гӀемер лъикӀаб жо гьабизе гьечӀеблъи нилъеда лъани, нилъеца цо кьезе бегьуларо гьесие долг. Гьанже кечӀелъул хизабун, кечӀеб жо босун, кечӀеб жо гьабизе, нилъеца гъосие кьураб гӀарац гъос хизабуни, хизабулеблъи лъанани, нилъеца цо гӀарац гъосие кьезе бегьуларо. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго: «كل قرض جر نفعا فهو ربا». Киналго гъоб процентал тӀаде выгода цӀалеб жо долг кьолаго, гьеб бугила риба, ай ростовщичество. Гъолъул магӀна щиб? Дица выгода балагьулаго, Цо пуланав чиясе налъуда гӀарацги кьун, гьас дие кьейила тӀаде гӀарац. БицӀимина абула вуго, пуланав чи диде аскӀов вачӀунев вуго, жиндихъе 50 тысяч кьейила цо кӀиго моцӀалъ. Дица гьесде абула вуго, дица духъе кьелин гъоб, амма кӀиго моцӀалсан дуца дихъе 60 тысяч кьейила. Гъодин букӀуни, гьеб уже рибаялде унила. Процентал тӀалаб гьабиялде унила гьеб. Цинги гьединго процентал гуреб, просто гьав чи хӀалтӀизавизеялъул. Гьале дица гьав чиясе кьола буго налъи. Именно налъиги кьун, гӀарац босулеб гьечӀо дица асухъа. Но хӀалтӀизавизе ракӀалда буго дида. Гьале дица асе 100 тысяч кьуна, дуца дун бащдаб соналъ, например, хӀалтӀуде нахъе вачине вуго. Цинги ялъуни дуца дие рукъ балагун кумек гьабизе буго. Гьедин условиябиги лъун, нилъеца чияс гӀарац кьолеб бугони, гьебги бегьуларо. Гъоб дица гъоба абура гӀадилан, нилъеца налъи кьезе ккола Аллагьасе гӀололъун. Аллагьасе гӀололъун налъиги кьун, нилъер единственный цель букӀине ккола гъов чиясул хӀажат тӀубай. Гьале гьав чи чараги къотӀун вачӀунго дихъе. Кинда асухъа жеги гьасул гьезего гӀарац цоги тӀаде тӀалаб гьабилатан балагьичӀогун, яги кинда гьав диего хӀалтӀизавулатан балагьичӀогун. Дие лъикӀаб буго Аллагьасе гӀололъун. Гьасул хӀажатги тӀубан, Аллагьасе гӀололъун гьасие кумек гьаби. Щай гурелъул дир выгода Аллагьасухъ буго. Кинабго дие щолеб гьесие гӀарац кьуналъул проценталги цоги щинаб жо Аллагьасухъ буго. Аллагьасдасан щола дие гьеб. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, векӀилелде щибаб нухалъ кӀудияб дугӀа абулеб букӀун буго. Гьанже дугӀа цӀалулеб нилъеца: «اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم وربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته». Я Рабби, я БетӀергьанила, зобалазул БетӀергьан, ракьалъул БетӀергьан, гӀаршалъул БетӀергьан. Цинги нижерги кинабго гьаб дуниялалда бугебщинаб махлукъалъул БетӀергьан. Жинца Тавратги рещтӀарав, Инжилги рещтӀарав, Къуръанги рещтӀарав. Жинца дудалъун тӀалаб гьабулебгила хвасарлъи кинабго гьаб дуниялалда бугебщинаб жоялдаса. Щай гурелъул дур власталда гъоркь бугила гьеб кинабго. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء. Я Аллагь, мун вугила тӀоцевесев, дуда цеве гӀадан вукӀинчӀила. Мун вугила ахирисев, дуда хадуги чи вукӀинчӀила. وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا دين وأغننا من الفقر. Цинги мун вукӀила загьирав, ай кидаго бергьенлъи букӀунев. Цинги дуда тӀадегӀанасеб расги гьечӀила. Цинги мун батӀинав вукӀила, вахчарав, скрытныйги вукӀила, мун гурев цоги батӀавги гьечӀила. Нижеда тӀаса босейила гьаб налъиги, цинги ниж цӀунейила пакъирлъиялдасаги. Гьале гьабщинаб дугӀаги гьарун, Аллагьас щиб гьарулебги? Налъи тӀаса инеги, цинги пакъирлъи тӀаса инеги. Гьаб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀакъ кӀвар кьолеб жо букӀана гьаб налъи гьабунгутӀи. Гьабуни кин кӀваниги хех нахъе кьезеги. Цо къоялъ вагӀза гьабула вукӀараб мехалъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб Аллагьасул нухда рагъиялъул, цинги жигьадалъул шагьидзабазул бицунеб мехалъ, гьединав вукӀаго цо асхӀабас вахъинеги вахъун цӀехола аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я Расулаллагь, гъов жив Аллагьасул нухда вагъулаги вукӀун хвани, жиндир киналго хӀакъал тӀасайищила унеб?» цинги жиндир мунагьалги щила чурулел. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосде абула: «Унила, гьедин бугила чурулила дур мунагьал, кинабго хӀакъал тӀаса унила дур». Цинги гъос гъодин жаваб гьабида, гъов асхӀаб нахъе уна. Цинги гъов нахъе инда, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абула: «Гъов чи нахъе ахӀе». Гъоса хадурги гъов нахъе ахӀе абула гъос. Цинги гъоса хадур уна асхӀабзаби, валайзе кӀолав нахъе вачун гъозов. Цинги цӀидахъан гъоб суал кьела жиндейила абула гъос. Гъобго суал кьола гъос. Жив Аллагьасул нухда вагъулаги вукӀун, жив Аллагьасул нухда хвани, жиндир киналго мунагьал чурулелщила. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосе жаваб кьола: «Чурулила, амма гьаб налъи тӀаса унарилаха». Вообще гъос тӀоцеве гъодин виччазе виччан нахъе ахӀун гъоб тӀаде жубараб гъоб. Щайгурелъул гъоле гъоб гъосе жавабги кьун, чурулила киналго мунагьал ккан гъов чи нахъе инагун, Жабраил малаик гъосде аскӀове вачӀун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосде абула: «БитӀараб бугила, чурулила киналго мунагьал, амма гьаб налъи тӀаса унарила». Цинги гъоб жиндего гъодин Жабраил малаикас абизеги абун, гъосде гъоб абизе кӀуна нахъе ахӀула гъос гъов. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго: «Жиндир рухӀ кодоб букӀев Аллагьасул цӀаралдалъун гьедун жинца абулаб бугила: цо пуланав чи Аллагьасул нухда вагъулаги вукӀун, гьев хвани, цинги Аллагьас нахъе гьесда рухӀги бижун, нахъе Аллагьасул нухда цо киналъ хвани, гьелда хадуб нахъеги Аллагьас цӀидахъан рухӀги бижун нахъе вижанив, лъабабизе кӀев Аллагьасул нухда хвани, гьесда тӀаса гьеб налъиялъул хӀакъ тӀаса унарила гьесда. КигӀан кӀудияб жигьадис гьабуниги, кинав шагьид вукӀунги, гьесда тӀаса гьеб налъи унаро». Гьединго ГӀукъба ибн ГӀамиридаса бачӀараб хӀадисалда буго: «لا تخيفوا أنفسكم بعد أمنها». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго: «Нужеца нужерго нафс хӀинкъукье ккезабугейила, гьеб сохранность, гьаб сахго букӀагоха, гьелъие щибниги опасность гьечӀеб мехалъ». قالوا, асхӀабзабаца абула: «وما ذاك يا رسول الله؟» Гьеб кинил гьедин букӀунеб? Гьанчи сах-саламатго расги гьечӀун, безопасностьдаги вукӀун, нилъ нилъецаго кинила хӀинкъукье ккезарулел? قال, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абула: «الدين». Гьеб бугила налъи. Цинги гъоб цо жаназа чуризе чурун хӀадур абула букӀуна. Чурун хӀадурги абун, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цебе лъола как базе вахъунев, жаназаду как базе вахъунев цинги. Цевеги вахъун, как бухьине лъалкӀ мехалъ, гъос цӀехола, гьав чиясда тӀад налъи бугебищила. Бугила абула цинги асхӀабзабаца. Гьедин батанила абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца нужецаго байила гьасда хадуб как. Жинца налъи бугев чиясда хадуб как баларила. Гъос гъодин абун гъов нахъе инагун, цо асхӀабас абула, Абу Къутадайилан абурав асхӀабас абула, жинца гьесул налъи жиндие тӀаде босулеб бугила, жинца кьела гьесул налъи. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагги асхӀабзабазда цӀехола, нуж рази ругищила гьас нужерго налъи кьезе букӀинейила. Гъоз абула, жал рази ругила. Цинги гьелда хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесда хадуб как бала. Цинги хадусеб къоялъ гъов Абу Къутада вихьула аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъосде аскӀове ккун гъос абула: «Дуца гъоб налъи кьурабищила?» Гъос абула: «КьечӀила, жо успеть гьавчӀила. Цо полный суткацин чӀила гъоб, успеть гьавчӀа жо кьезе». Цинги кьезе гӀедегӀи гьабейила гъос. Цинги хадусеб къоялъ вихьула аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъов Абу Къутада. Цинги гъосда хадув ккун гъос цӀидахъан цӀехола гъосде: «БецӀарабщила дуца гъосул налъи?» «Гьале гьанжиб бецӀун лъанила жив», – абула гъос. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосде абула: «Гьале гьанже чӀанила гъоб налъи букӀарав чиясул гъоб бухӀулеб гъоб кожаха». Ва хабалъ лъуралса, гьалаб кӀиго къоялъ кьун букӀинчӀеб заманалъ, налъи кьун букӀинчӀеб заманалъ, бецӀун букӀинчӀеб заманалъ бухӀулев вукӀун вуго. Цинги гьадинги букӀаго, гьанже кӀиго къо, кӀиго сонги, 40 сонги букӀел чагӀи рукӀуна, налъиги букӀун накъулъаро. Гьадин букӀин мехалъ, нилъее бищун лъикӀаб буго нилъецаго налъи кьезе. Цо, кӀиго, лъабго, 10 соналъ бахъула налъи кьоларогун. Гьадин букӀинчӀогун, нилъецаго кӀванагӀан хӀаракат бахъизе ккола налъи бецӀизе. Метер бугеб къоялде анкьидасан букӀинебги жо, нилъеда гьанже метер рахъинарищ, рахъинарищ лъалареб мехалъ, гьадин божун рукӀине бегьуларо нилъ. Яги васияталда хъвазе ккола. Жинца гьасиеги, гьасиеги, гьасиеги гьаб ккола, гьадан гӀарац ккола, гьаб кьезе кколаинги абун, васияталда хъван лъикӀаб буго. Амма гъоб васиятги гьадин балагьани, гӀемерисеца гъобги тӀубалеб гьечӀо кколеб хӀалда. Гьанже гъоба букӀуниги дие кьезе кколеб жо, дун уна гьав хварав чиясул хъизаналда аскӀове, гьаб тӀубайинги абун, яги вацасде, яги инсуде. Амма гъоз къабул гьабуларо, гъосул налъи букӀила, лъугьанила гъобинги абун. Гьедин таниги гьанже гьазие къварилъи гьечӀелъул, гьанже инсуеги къварилъи букӀунаро, вацазеги букӀунаро, вацасеги къварилъи букӀунаролъул. О, хабалъ вугев инсу, гъосие букӀинарищха гъолъул къварилъи? Гъосда ракӀ унтулеб батани, гъосда ракӀ бухӀулеб батани, гьеб налъи бецӀизе ккун. Цинги гьеб налъул хӀакъалъ бицани, тӀоцебе гьеб бищун лъикӀаб буго нилъее, гьеб налъи чара къотӀун гурони, рес гъоб букӀун нилъеца гъоб налъи босизе бегьуларо. Рас гуреб жоялъ гӀоло кьезе кӀоларевлъиги лъан, налъи босизе бегьуларо. Гьанже рас гуреб жоялъе налъиги босун, цо кида бугониги кьелилаги абун, гъодин налъи гьабизе бегьуларо. Цинги кӀиабилеб, гъоб налъи бугев чи, гъос гъоб бецӀизе гӀедегӀлъазе ккела. Кин кӀваниги, кинал сабабал хӀалтӀизарун, гъоб налъи бецӀизе хӀаракат бахъизе кколел гъос. Цинги гъоб налъиялъул ургъелги гьабун, гьеб бецӀизела жинца хӀаракат бахъулев чи, киве кӀанцӀунги, гъоб налъи бецӀизела жо стараться гьавулев чи, гьединав чи Аллагьас балъгоабалдасаги цӀунилила, цинги унтабаздасаги цӀунилила. Щай? Щайгурелъул гьеле гьел унтабацаги балазги гьесие гьеб налъи кьезе мешать гьабун гуртӀизе. Гьеб сабаблъун Аллагьас цӀунулила гьев гьездаса. Гьелда хадуб гъоб налъи бецӀун, дун, например, вачӀинавго цо чиясул налъиги босун. Дица налъи нахъе кьолагун, бецӀизе лъикӀабго берцинаб рагӀабадалъун. Берцин кӀалъан, кӀудияб дуе баркала бугин, Аллагь разилъайгин, гъодин цо гьари-рахьиги гьабун, дугӀа жо гьабун, гъодин кьезе лъикӀаб буго. Даже суннатаб буго нилъее тӀаде кьезе. Гьанже дица 50 тыщ босун кӀватани, цо 55 диего бокьунха, амма дихъа тӀалаб гьабизе бегьуларо дие кьурав чияс. Амма дица добровольно, киналеб, цо жест хад, берцинаб гъосие, гъосул рахъалъ гъосие баркала кьун, тӀаде гъодин цо даб жо кьезе бегьула, лъикӀабцин буго кьезе. Цинги гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо бедуинасухъа букӀуна налъуда босун варани. Цинги гъоб бедуин заман инда гъов аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аскӀов вачӀуна. Цинги гъос цӀакъ хъачӀго тӀалаб гьабизе башлагьула гъосухъа налъи. Гьанже аварагила вукӀив, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъодинав тӀадегӀанав чиясе хъачӀго тӀалаб гьабизе башлагьула гъос жиндирго налъи. Цинги аскӀорги асхӀабзабазе гобдан ккелищха гъодин аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀалъай. Цинги гъодин возражать гьарулагун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абула: «Нужеца гъосул рахъ щайила кколареб? Гъосул рахъ ккуни лъикӀаб бугила нужее, щай? Щайгурелъул гъов витӀарав вукӀиналъ. Жиндир гъосие налъи букӀила, гъоб налъи тӀалаб гьабизе гъос бегьулила бокьухъе. Цинги гъов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абула, бецӀила гъосие гъоб баранила. Уна цинги асхӀабзаби нахъе гъуж рачӀун абула, гьесул гӀадаб барани гьечӀила. Гьесул гӀадаб барани гьечӀила жедерила абулаз. Гьасул цо дагьаб лъикӀаб гуреб гӀадин букӀуна барани. Цинги гъосул гьасаб лъикӀаб бергьараб гурони бараниги букӀинчӀогон, асхӀабзабаца абула гъодинаб гьечӀила. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абула, гьелеб лъикӀаб кьела гьесие. Цинги гьедин гъосие лъикӀаб кьела кӀамун тӀаде жо бала: «فإن خيركم أحسنكم قضاء». Ай, нужеца бищун лъикӀ ругила, бищун лъикӀ долг нахъе кьолеб, налъи бецӀулел чагӀи. Гьел ругила нужеца бищун лъикӀал. Гьединго цоги цо налъи букӀуна аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъоб бецӀила кӀан вачӀун цинги гъосде аскӀов, гъодинго цо. Цинги гъосги цӀакъ хачӀго тӀалаб гьабула гъосухъ. Гъодин тӀалаб гьабуниги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, берцинго, берцинаб хӀалда нахъе кьола гъосие гъоб налъи. Гьалъ нилъеда бихьизабула налъи тӀалаб гьабизе лъикӀаб букӀинха. Об гьанже нилъер кин букӀунеб? Нилъеца цо налъуда цо кьуни, доб нахъе кьела, доб бецӀела абизе нилъ рачӀани, щайдан рачӀанан ккезабула гъоб налъи босарал чагӀаца. Гъодин гьечӀого, наоборот, хачӀго, гьадин дица бегьула гъоб. Дирго налъи тӀалаб гьабизе, дихъаги бегьула гъодинго тӀалаб гьабизе. Цинги гъоб, цинги гьаниб кин абуна, берцинго, берцин хӀалда кьезе лъикӀаб бугила налъи. Цинги нилъерги гьелъул гӀаксаб букӀуна. Цо налъиялда гъоб бецӀел абуни, гъоб цӀакъ дандкколаро. Вагъула диде. Налъи гъоб щайила тезе бегьуларебила. Цинги гьаб гӀемерисеб унти букӀуна цо бизнес абулел чагӀазул, ричарулел, базаралда рукӀунел, тукабада рукӀунел чагӀазул кӀудияб унти буго гьаб. Щай-щайгурелъул чиясдаги божун кьола гъоз налъухъ жо, амма нахъе къанагӀат гурун щоларо гъоб. Цинги гъолъие гӀоло тухумалго цоцалъ рагъун, тухумалго цоцаде кӀалъаларо цинги. Гьедин букӀун гуртӀизе гьаб аварагасул суннаталда рекъон нилъеца берцилан, нилъецаго босаласацин цӀикӀкӀун кьола бугони, гьадин бецӀараб лъикӀ букӀуна нилъе, цинги кӀиабизе нилъ гьединго цо чара къотӀун. Гьеб чиясухъе ани, гьес нилъ нахъ чӀваларо. والحمد لله رب العالمين.